Ang kaisa sana naimani hinkhe hai, TUKS norok tamoni siring siring? Norok tamono uanajak? Norok tamono sundrujak? Norok khachungo tamoni cherairok, tamoni siklarok, phainairok norokno loge rwglak hwnwi. Kintu tabukni siklarokni bisingo bo, tabukni young generation ni bisingo bo kwbangmano national minded borok tongo, je borok rokno norokni poda norok bagwi kwlangwi thangwi mannai, norokni daityono norok bagwi kwlang thang mannai. Phiya norok naitukna nangnai. Thaising ang khnakha kormochari songothon, Tiprasani kormochari songothon rokno thansa khai samung khailainani kok. Politics se thansa khai manliya chwng. Ageo haikhe norok bo haikhe phailai jablai, kwbangma bosor romwi thansa khai manlaiya. Abo politics bai gwdaljak hinkhe kisa somosya tongnai no. Ke kormochari rok bo haino obo hai kwbangma tongo. Ang o jaga o tongwi wngya khe, tei kisa jaga o tongwi de wngno. Ang oro kaham post o maya khe tei kisa kaham post khai manno. Obo resa resi, resa resi, jole laima, nasil laima, aswk khe hamjak laima rogo bo phero. Bubagra kaisa kok samani tongo, kaisa twi bazaro paikha hwnkhe 25 taka, airport ni bisingo thangwi paikha hwnkhe 120 taka wngo, same twi. Flight bisingo paikha hwnkhe 250 taka, sudu jaga simi se swlaijago. Baksa baksa khe o theory bai achukthai yakaro, jaga swlaio, jaga manya hwnkhe. Kintu nini dopha, nini dophani problem se swlaijak, nini dophani sumurno chwng sukugwi de mannai, abo se kok. Tabuk hwnkhe chini challenge. Tabuk norok saimanya, age rogo norok TUJS tongphuru, CPIM, TUJS bai Congress sorkar tongphuru je probab khaterwi manma hai, CPIM Bamfront tongphuru norok bwswk probab khaterwi mankha, BJP IPFT sorkar wngmani wngphuru norok bwswk norok probab khaterwi dopharok, dophani borok rokno kok khnarwi mankha, chini policy maker rokno norok bwswk samung khlairwi mankha. Tabuk Tipra Motha phaimani pore ADC o chwngno norok bwswk probab khai mankha, ba tabuk rajyo o tong tongnai BJP, IPFT sorkaro norok bwswk norokni ba, norok je yasi surmani obono khaina nangnai, obo hai rogo bwswk khai mankha. Abo hoitoba development work wngya phano mano, kintu kormochari rokni nangmani, borokni dabi dawa phano mano, ba onno kunu bisoi bostu norok to kwbangma social work ni samung khaio, chukya rokno chukrio. Apotkalin buino norok chubao, age rogo ang nukha, covid ni jora rogo bo onek norok chubakha, kwrwi rokno ri rima rok nukha, kokhono kokhono health camp rok porjonto khlai jana hwnwi, obo hai kwbangma social work khaikha. Hinkhe tabuk thangnai chwng ADC phaimani pore, thangnai 2021 ni pore, TUKS tamni siring siring ang hwnmani karon abono tamo, tamono sundrukjak norok. Hoitoba kisu rajnitibid rok, rajniti khainai rok norokno deny khai khna, norokni kok khnaya wng khna, norokno chubachu riya wng khna, bwkha ta bai di. Sanja wngkhe hor wngo, hor wngkhe sal phiro. Continuous chokro se abo. Bwkha ta bai di. National, jotodin Tiprasa tongnai o nationalist minded norok hai borok jodi nationalist minded yakarwi rikha hwnkhe o Tiprasa dongso wngnai. Etodin norok nationalist kormochari khaibo, nationalist minded twiwi amchaini lukurokno, sinai nuknairokno, siklarokno, lekha rwng swrwngnairokno norok kisa kisa sawi koi tonwi mwthangwi tonwi manna nangwi tabuk chini o thansao bo o borokno samungo nangwi chwng tabuk oro Tripura hasteo chwng tabuk Tiprasarokni bagwi samung khailai tongo. Hai hwnwi norok bui bai chwngno bui pok kha, chini kok khnaliya, chwngno bui naharliya, o bwkha dukhu ta nangthudi. Jora tongphu, jora phai phirnai. Salsa jotonini jora phaio, jora nasingdi. Bwkha ta rwui. Tabuk chini bwskango teibo kotor kotor chwng bwskango no ADC o CAA implement no tei kaisa seminar khai. O choba khainani tabuk bwskango teibo chini thani choba khaijaknai tongo. ADC amchai exempted CAA o hinphano CAA ni kuno rules, kuno provision o swijak kwrwi ADC citizenship manmani pore ADC o tongwi manya. CAA manmani tamo ortho wngkha chini? ADC area exempted ni samani tamo ortho wngkha? Phole chwng o swkango salaikha, 1971 o jeta ba ayang narni phainai rokno 1971 bisi jora hwnkhe citizenship rwnai hinmano sewi 2014 ni 31 December porjonto tubui phaima se chini Tiprasani bagwi kaham ya. Sikkhani bebosta tamo? Soita school de wngkha, atta school de wngkha, Tiprasa area nil, madhyamik, taklaini madhyamik nil, norok sai mano. Chini sikkhani bebosta ADC elaka bobo hai. Kormochari, chwng tabuk recruitment khaiya hwnkhe khe chwng agami 2 bosoro chwng ADC ni education department chwng tei chalai maya, yakarwi ma rwnai. Tabuk se yakarwi cholikha. Teacher kwrwi kha ble. Jotojon teacher tongo jotono heart patient, sugar patient, diabetes patient, yakung yak manliya goda. Chakra wngbaikha. Chwng naiya hwnkhe chini education department agami 2 bosor chwng collapse wng thangnai. Health ni obostha chini ADC elaka o hamya, school ni infrastructure hamya. Hingke o age norok choba khaimani, aboni se tei boyongkor ekta rup nai se tabuk bwskango kwchajak. Somoi ni tale, jora ni tale kisa improve wngwi, kisa develop wngwi phai tongo, kintu quality gwrwng gwnang, quality education, quality chini bisingo development, abo tabuk phano chini aro wngya kho. Chwng buini gana gini tongwi growth and development buini gana gini tongwi wngmani se. To, arekdigi chini siklarokni bisingo nanan dhoroner asokto, nini nesha hindi, tabuk nesha ni sebano tei kaisa kotor wngkha drop out. School yakar lainani, college yakar lainani, school o thangya wng lainani. Drugs chanai rok sebano kwbang drop out. Arekdigi hinkhe chini oro chwng skill develop, skill kwrwi kwbangma chini oro chwng hisab khai naikha Tiprasa rok, 2.5 lokho Tiprasa rok phataro samung tang tongo. 2.5 lokho Tiprasa phataro samung tang tongo. Naidi, human resource development abo Tiprasa rok chini oro Tripura tongwi Borok jodi skill wngwi oro samung khaikha hwnkhe, Latest photos. Tamo wngkha, 2.5 lokho chererok phataro samung tango. Chwng tabuk ADC hwnwi je tabuk achuklai tongmani, rang phaiya, ri phaiya. Tabuk accord, Tiprasa accord wngkha. Tiprasa accord tabuk kendro sorkarni upor o accord implement khaikha hwnkhe bai chini bukur swlaijaknai. Tongmungno tabuk 4 tarikni upor se depend wngnai. Kendroni obostha bo jaga tong bisi hamthaiya. Philwi thangkha khe hai hai choba, kwtal khe choba ma khailai rwnai, abo khailai rwnai. Ar kendroni obostha, kendro jodi kubui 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 no obo bubar phailiya hwnkhe oro bisi, oro talni phano nangya, oro sorkar bai thangnai, abo hai obostha phainai. 3 mas thangwi obo sorkar bai thangnai oro bo. Obo hai. Kaje chini oro tabuk hai bai hai bai CAA, chini sorkar, chini agreement, chini artho samajik bebostha, chini siklarokni samung kwrwi, chini ADC, Sixth Schedule, chini rokha kobos hwnjaknai, o rokha kobosni bisingo chini properly tabuk phano chwng rokha si khainai na chini chwngno naam ke waste chwngno sudu 500 koti, 600 koti rang rohor tongkha, abo bai chwng kormochari beton simi se rwlai ma tongo, development samung se khailai ya. Sudu kormochari beton, transfer nini staff ni beton, tei tamo manba chwng kichu. O 1984 bisini simi tabuk se jora municipality ni, Agartala municipality 1600 koti, taklai 2700 koti wngkha borokni budget, whereas chini 600 koti naigradi. Tam thaimanai chwng. Agartala Corporation ni budget si aswk, chini ADC aswk entire kotorma. Othocho chini ADC ni bisingni 4500, 4500 koti taka bosoro revenue lango state. Pathorni, buphangni, hachengni, ONGC gas ni 4500 koti ni chwngno 2000 koti phano rohor khe chini ADC kaham khe chole de. Joto chini ADC ni bising tlang. Chwngno bwswk ri 600 koti, 500 koti. Chini manthai se abo. Aboni se chwng manya. Hone choba tongphu, choba paiya.